Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Beşgöz muzeyin kurucuların birisi Varvara Yefteniya. Zaman hayır olsun sizä, Varvara Dmitrievna, hem dä çok saa olun, ani kablettiniz bizim teklifimizi da büün Beşgöz küüyündän geldiniz katılmaa deyni Gagauziya gün-gündän programasına. Saa olasınız. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Büünkü kolvermemizdä laf gidecek Beşgöz küüyün istoriya, etnografiya muzeyi için, angısı 2011-ci yılın kasım ayında açıldı kultura evin yapısında. Muzeyin kurucuları sayılêrlar Gagauziyanın şannı kultura zaametçileri, bu Aleksandra İvanovna hem dä İvan Pantileeviç Molla, hep ölä siz, Varvara Dmitrievna. Toplayıp eksponatları, kurucular, siz istediniz korumaa gagauz halkın istoriyasını, adetlerini, kulturasını. Getirsiniz aklınıza, nasıl bu fikirä geldiniz açmaa deyni kendi yaşamak erinizdä istoriya, etnografiya muzeyini, kimdän ilk çekiler bu fikir, bu ideya? Bän işlärdim, alardım pokazaniyalar sulardan. Da yaklaştı bana Aleksandra İvanovna. Deer, Varya, yakışmayacek mı, deer, te burada isteerlär açmaa muzey, da olasın da bizä yardımcı. Düşündüm, nesettim, deerim, yakışacek. Da tutunduk onnarlan, kasım ayın 1-indä bän girdim işä. Çekettik nesetmää, toplamaa. Girdik, açan deerim, nesoy toplayacez, deerim, bu kadar çok dolduracez bu içeri biz. Korkma, Varya, yavaş-yavaş nesedecez. Çekederim bän girmää küü içinä, insannardan, ondan, bundan yaklaştım da, saa olsunnar, hepsicii açık üreklän, ne vardı onnarda, hepsiciini verdilär. Topladım bir ayın içindä 225 eksponat. Bir ayın içindä. Pek çok verdilär o ayın. Sora uje yavaş-yavaş ötää dooru hep, nända Aleksandra İvanovna, nända orada işçi yardımcılar, hepsicii biri-birindän naş gördülär, naş, bendä var bu, hay getir buri. Bu neset, hay getir buri. Da tölä yavaş-yavaş topladık onnarı, islää, gözäl oldu. Erleştirdik, Aleksandra İvanovna erleştirdik muzeyi dä. Sora onnar uje brakıldılar da kaldım bän orada. Gezdiniz evdän evä, ölä mi? Evdän evä, taa çok kimi ani bilärdim, ani var onnarda. Da onnardan gittim insannara da, insannar hiç ne, kimin kızı kalmıştı, deer, ha, benim mamamdan kaldı te bu te. Haydi, düzeni toplamaa deyni, bundan krosnu kalmış, öbüründän kalmış tefe. Bundan kalmış ayaklık, da hepsinä birär-birär nesettim da topladım düzeni. Sora şindi lääzım onu bütünnä toplamaa, erleştirmää, nicä lääzım, ani kurulunca ileri dokar da analar. Da benim bir yardımcım vardı, ya, yalvardım o insana, da deer, a bän saklayacam da, deer, toplayacam onu. Da ya toplandık muzeydä, topladık muzeyi, nicä topladık düzeni, nicä mamular ileri nestä toplardılar da, bitkidä kurdum sofra onnara. Oturduk, idik, sevindim, ani pek ani islää kurdular da. Hepsi kim dä geler, ilkin te o düzenä isteer oturmaa. Ya bak, var. Parça palası, imenno parça palası toplêêrsın onda, nestä. İ deerlär, nicä te var, gelerlär yabancı erdän, sorêrlar, nicä siz, deer, bu palıyı, deer, dokêrsınız, nesoy onu nestä deersiniz. Deerim, prost parçalar toplêêrız. Yırtêrız onnarı, kıvradêrız, sora sarêrız masura. Da ötää dooru uje gider başka türlü nestä. Proţes. Proţes, da. Nicä taa ileri söledim, ani etnografiya muzeyi açıldı 2011-ci yılda, kasım ayında. Ama sizä angı yılda danıştı Aleksandra İvanovna Molla? Ani barabar çalışasınız, açasınız muzeyi küüyünüzdä. Te 2011-cidä dä. O yılda da. O yılda da 1 noyabrä. Kasım ayında. Первыйсында. Kasım ayın 1-indän dä çekettim bän srazu işlemää. Ya bak, ölä kısa zamanda. Deer, göreyim, sacım seni, deer, orada. Varya yaklaştı, bän pek sevindim, saa olsun. Ne, pek, nestä, bulacan sän. Sän ölä kişiysin, sän bulacan. İştä alêrsın pokazaniyaları. Deer, nestä, gezecän dä srazu da bulacan. Ölä dä oldu. O bennetti sizi bu iştä gördü. Biz bilä işledik folklorda. Bän участвовать ederdim folklorda, onnar bizi çok üürettilär. Biz çok çaldık. Bän 86-dan onnarlan bileyim folklorda. Bän işledim uşak başçasında 14 yıl. A kulturada çalışêrım уже 20 yıl. Bu yıl olacek 20 yıl. Nicä say kulturada çalışêrım. Varvara Dmitrievna, getirseniz aklınıza, kaç eksponattan çekettiniz kendi işinizi muzeydä? Açtınız muzeyi, kaç eksponat içindä vardı? Te söleyim, 225. Sade naşı siz topladınız? Sade naşı biz topladık da. İlktän te naşı topladık. Aleksandra İvanovna da o, taman o vakıtlar, onnar da neysä dä, te o vakıtlar ölädi. Sora уже zeedelendi dä, şindi данный момент bulunêr 675 eksponat bendä. Ama hep getirerlär büünkü günnär? Hep getirerlär, var, gelerlär. Даже kamçı getirerlär, ani o kadar sevinerlär, ani var ölä bir genç çocuk, diil pek genç, taman küüyün yaşayanı. Da geler dä deer, Varvara Dmitrievna, naşı sizä bir talâm, ne olsun, dolap getirdi bana, kilim getirdi bana, pek çok işlär neysä diil dä toplandı. Nu, taa lääzım açalım taa bir içer, ani olsun remont, saalık olarsa, hepsi islää olarsa da, olacek remont, da taa bir içer açarsak, var neylän onda doldurmaa. Te söleseniz, açan sizä getirer eksponatları bir şey muzey için, siz o işleri nesoy kabledersiniz, o halda mı onnarı tutêrsınız? Ya da deyecez, lääzımsa boyêrsınız? Söleyim dooru, ani lääzım o halda da kullanmaa onnarı. Ölä, ama nicä te var, ölä silerim, tertipleerim. Taa çok o halda zerä boyadıynan o уже diil ölä eksponat. Diil ilerki iş. Pek paalı açarsa da, da onu var nicä taa neysä etmää. Getirmää o hala, ani bir aha, o esaba getirmää, ani olsun taa tölä kırınıcı, geldiynän birisi tölä taa gözäl, neysä etsin, ani. Siz büünkü günnerdä orada bütün gün oturêrsınız, ölä? Diil bütün gün. Diil bütün gün. Yarım gün oturêrım. Çalışêrsınız yarım gün? Yarım gün. Yarım gündä çalışêrım. Ama muzey nicä açık? Sabaadan avşamadan mı? Üülenä, da, kalêr o direktor, sabaa. Bizim muzey kulturanın içindä. A, kultura evin içindä. Kultura evin içindä. Da o içindä kalêr o direktor bizdän sora kalêr, da bän brakêrım muzeyi da o lääzım olêr. Kimsä beki isteer üülendän sora gelmää. Kim beni çaarêr. Var, isteerlär, isteeriz, açêrız. Gelärsä bir kimsä, gelärsä musaafirlär ya da üülenicilär, osa uşak başçalarından, siz gelersiniz geeri işä da açêrsınız, yapêrsınız ekskursiya. Uşak başçasından gelmää deyni, okulu erdän gelmää deyni, onnar bana telefon açêrlar. Telefon açêrlar taa ileri. Da bän уже bilerim, ani ne vakıt geleceklär, nicä geleceklär, nesoy geleceklär. Ama söleyim, bu uşak başçasından uşak, açan geler bu uşaklar, o kadar onnar da küçük, nesoy, ama onnar bilerlär, naşo iş. Kendilär söleerlär. Soba, var bendä soba orada da sorêrım, bu ne? Da onnar, bu soba, benim babuşkamda da ölä. Yapêr ekmek taa. Kim ani uşak görer, neysä dä tölä avezlän dä bakêrlar, herbir işi deerlär onnara. Görerlär, nicä düşünerlär ayırı, nicä, как бы bakêrlar, nicä dooru söleyim, ani severlär o işi. Var annamaları bir iş. Var annamaları. Var annamaları bir iş. Da o işi gördüün, onnar tölä dä, neysä deerlär. 13 yıl artık çalışêrsınız muzeydä. 10. 10. 3 yıl işlämedim. 10 yıl, artık 2011-inci yılda da açıldı muzey. Söleseniz, sizä deyni muzey işi büünkü günnär ne, nesoy er kaplêêr sizin yaşamanızda? Severim bu ilerki işleri, pek severim. Beenerim, tölä taa isteerim, taa gözäl olsun. Taa islää, neysä, diiştireyim tölä erlerini, alayım kirvadı, kimärsä diiştireyim, bir, hem olsun, uşaklar da geldiynän olsun onnara taa şen bakmaa, taa avez olsun onnarda. Gelerlär kimär sıra, tö büüklär uje gelerlär, dedi, ya biz buraya uje geldik. Ama deyim başka türlü, ama de başka türlüydü burada. Şindi genä başka türlü. Tölä diiştirdim erlerini. No düşünerim, ama var taa çok işlär toplamaa, var taa çok işlär neysä lääzım bir içer saçım hazırlamaa. Taa ötää dooru düşünecez uje, neysä, başlarlan kim ani işleer, kim yardımcı olacek bana, ötää dooru uje düşünerim, remont olduynan taa bir içer açacez. Şindi teklif ederim, siiredelim fotoslaydı, angısını hazırladılar benim kollegalarım. Ondan sora ilerledecez programamızı. Fotoslayd, o portretlär sizin muzeyin içindän. Ondan sora biz ilerledecez kendi konumuzu. Bu düzendä, nesoy kızçaaz orada görerim durêr. O kızçaaz geldi babuşkasınnan da, Rossiyadan geldi. Da pek nesä deer, yakışêr, deer, geleyim dä, deer, göreyim sizin muzey. Deerim, yakışêr. Deer, oturdum da, deer, vnuçkam da, deer, nesä. Deerim, oturt. O çıktık ondan portretä. Gördü uşak, baktı, sevindi. Gitti evä, anasına, bobasına sölemiş, ani gelmiş. Bu bizdä kilim te dokulu. İleri mamulardan bölä kilim kaldı. Çiiz verärdilär bu doroşkaları. Doroşkaları dikmä, kirvat, ona koyêrlar çiizlik, çiizlik, yorgan, döşek. Burada uşaklar geldi uşak başçasından. Pek meraklı, çünkü girdim internetä, girdim sizin sayta, gördüm video, siz orada derindän açıklêêrsınız, annadêrsınız herbir, var nicä sölemää, eksponatın istoriyasını. Bu çok eder, çünkü toplamaa, gezmää evdän evä, insannara sölemää, ani bu işleri lääzım toplamaa, korumaa, çünkü onnarlan kullandılar bizim, söleyecez, dedelerimiz. Biz dä lääzım bilelim, ne onnar yaptılar. Bu pek çok eder. Sizä bir ayırı saa ol bu işlär için. Ani düşünersiniz, ileriyä dooru bizim evlat boylarımız da bilsinnär, ne söleyecez, kapları mı, işleri mi kullanmışlar bizim dedelerimiz. Ama şindi söleseniz, ne kadar sık muzeyin kapılarını açêrlar Beşgöz küüyün yaşayannarı, söleyecez, musaafirlär hem dä teoretik liţeyin üürenicileri? Onnar, üüredicilär postoyanno gelerlär liţeydän. Gelerlär sıkça. Onnarda temalar çok var. Ana dilimiz var, neysä, pek çok biler, beenerlär. Uşak başçasından hep ölä sıkça gelerlär. Bütün kış, bütün kış onnar açêrlar bizim kapumuzı. Sora yaz vakıdı uje geler başka erdän, Rossiyadan geler kişilär, var da Germaniyadan gelerlär. Da ne ani gitsinnär, ilkin gelerlär muzeyä. O için isteersän bir işik taa açılalım, taa zeedä olsun. Var kişi, gelerlär, şükür. Bän sanêrım, açan yaz vakıdı, uşaklar açan dinnenerlär okuldan, sanêrım, gelerlär yaz vakıdı da çok, çünkü taa çok vakıt var taa derindän üürenmää eksponatların istoriyasını. Gelerlär, gelerlär. Valentina Dmitrievna, söleseniz, ne kadar büünkü günnär meraklanêrlar büünkü gençlär kendi halkın istoriyasınnan, kulturasınnan hem dä adetlerinnän? Söleyecäm, ani çoyu meraklanêrlar, çoyu isteerlär, nesoy ileri, şindi pek islää yaşamak, a ozannar zordu, hepsi eldä, hepsicini dokuma da, zor onnara geler bölä görmää, bölä nesneleri, ama interes dä. Meraklı pek. Meraklı, meraklı. Onnara deyni var açılêrlar, sorêrlar, te benim dä babamda vardı, te bu iştä, te bundan da büün dä bän savaşêrım geçirmää kaya taşı. Bilerim. Var kaya taşı. Bän toplêêrım, o da bendä üç parça ölä taa var. Savaşêrım onu tölä nesmää, isteerim onu düzmää, taa ne göstermää, nicä yapardılar yarma ileri o kaya taşından. Bu pek meraklı, bizdä dä vardı evdä. Anam, bobam rahmetli, onnar topladıydılar, gösterärdilär bizä, nicä yapardılar. Elbetki, pek zordu ileriki vakıtlarda. Diil nicä büünkü asir, tehnologiya asiri, açan hepsi var. Girersin internetä, naşey lääzım, hızlı bakêrsın, yapêrsın. Ama da söleseniz, düzendän kaarä, taa neylän meraklanêrlar musaafirlär, angı eksponatlarlan sizin muzeyinizdän? Plug var orada. Plugu, neysä deerlär, düven var. Ani o tölä bir tafta, da taşçaazlar onun içindä. Da o taşçaazlardan sorêrlar, ne bu? Ne, naş var nicä bundan yapmaa? Deerim, onnan düvärmişlär booday ileri. Koşarmışlar taliganın ardına. Da te booday, neysä dä, te taşçaazlar. Çok taşçaaz da düştü, no var çok kaldı da. Bir adam genä geldi, neysä te deer, senin düvenin pek yufka, acaba. Bulduydum bän onu, çüt ne er içindän çıkarmadıydık, bataktan tölä te. Çamur içindän. Bir insandan, ama deerim, alacam bundan. Elä-elä tutturduk oradan, buradan, no silkiner, kurtlar iyerlär, uje iskerfet. No bu adam deer, bendä dä var. Deerim, sän naşey, Vanya, deerim, getirdi, açan prä taa enicä, tölä islää uje. Deerim, te bu islää iş. Da te sorêrlar postoyanno, uje bunda taşcazlar belli da, uje taa annêêrlar, ne iş için o. Açan taşcazı var, düver bodayı başka türlü. Elbetki. Eksponatlardan kaarä muzeydä var taa dört stend. Da bu ilk dünnä cengin pay alannarı, dünnä cengin pay alannarı hem dä afgan cengin pay alannarı hem dä başka. Söleseniz, kimä geldiydi bu fikir açmaa deyni bu dört stendi muzeyin içindä? Nedän çekettiniz? İlkin çekettim afganistlardan. Gittim ona, büünkü gün hepsicii saa, diri, hepsicii büünkü gün yaşêêrlar. Kaç var onnar? 13. Sizin küüyünüzdä? Aha, bizim küüyümüzdä 13 afganets. Onnar hepsicii yaşêêrlar. Verdilär çocuklar hepsiciini. Biz onnarı postoyanno kutlêêrız onnarın yortusundan. Açan geler. Sora bu Первая мировая война, onda gitti, topladık, kimin vnuçkası verdi, kimin kızı verdi, kimin çocuu vardı evdä, verdi, topladı, anaları, bobaları, deduşkaları, onu nesetti. A sora taa te bu люди воинской доблести, Вторая мировая война, hem dä kaldırılma insannarı, üç stend, tabi, kaldırılmayı bän yollamadım sizä. A onu nesetti bizim küüyün yaşayanı, var bir adam, işlärdi ileri partorg. Büün bulunêr o, yalan istämeerim sölemää, 81, 82 yaşında. Da o geldi da deer, var ya, te bän nesedeyim, da o topladı. Saa olsun, büünkü gün saa adam, da üç stendi o topladı. Nesetti, ya, bilä. O topladı. O zibak bilä kişileri, bilä kimä yaklaşmaa, bilä nesoy, çok erlerä zvonit etti, nesetti. A ves beener, sever bölä işi. Da te üç stendi, yokunca bän yalan söleyim, söleyim, ani yaptı İvan Petroviç. Bakın, nasıl Slavoglu İvan Petroviç. Hepsiniz barabar çalışêrsınız bu uurda, kendi küüyünüzdä. İnsana söleersiniz, insannar yardım ederlär. Bu pek çok eder, halizdän bu da söleyecez, ani girer istoriyaya. Ama da te bu er, angısında muzey bulunêr, etişer mi eksponatlar için hem dä dört stend için? Te bu muzey eri. Eter. Eter mi sizä? Eter, no taa lääzım bir iş. Şindi наше данное время, da, şindi bu vakıt nicä var, var nicä brakmaa poka bölä, no taa расширяться olmaa lääzım. Toplamaa taa lääzım. Toplamaa. Toplamaa lääzım. Var taa. Var taa. Neylän büünkü günnär yaşêêr muzey? Getirerlär mi taa, söleyecez, insannar, uşaklar, eksponatları? Nesä yapêrlar mı bişey stendlär için? Nesoy bekim portretleri bulêrlar, getirerlär? Uşaklar pek nesetmeer, no büük insannar getirerlär. Bän eski portretleri, gelinni, güvelikti, onnarı pek çok topladım onnardan da. Da te o işin isteerim açılsın da bän bir duvara koyayım onnarı. Ani insan geldiynän eksponatlara da bakêr. Ama taa çok bakêr portretlerä. Çoyu yok uje. Çoyu nestä da ona bakêrlar, ha, te bu öldü, bu nestetti. Da ilerki nestelär hepsicii aklına geler. A te bu problemalardan kaarä, ani dediniz bir eşik taa ileri kendi sözünüzdä, ani lääzım taa bir içer sizä, taa nesoy problemalarlan karşı gelersiniz? Stendlär taa çok lääzım açalım, ani var bizdä çok şoförlar var ilerki, pek onnar büünkü gün, neankısı yaşêêr, neankısı yaşamêêr, bän onnarı pek isteerim, ani ko görsünnär, ko an, nesetsin ilerki, şindiki diil şoför, onnar ilerki, hep şoförlar, kombaynörlar, biraz var, taa biraz lääzım toplamaa. Ani olsun nereyi koymaa. Ölä toplu durêr onnar, ama diil ölä nicä, ani koymuşsun duvara da duvarda durêr. Te nicä ileri portretlär. Da görärdik hepsicini. İsteersiniz, bän annadım, taa zeedä er olsun da olsunca yaklaşmaa da taa yakından bakmaa. Taa yakından da geldiynän, te o şoför dä geldiynän dä görer, a bän neçin yokum orada, ama te bunu koymuşlar, bu neçin yok ki? Ölä diri onnar hepsini lääzım koymaa, onnar o vakıtlar işledilär. Dooru. Hepsicii işledilär, hem diil bir yıl, hem dä halis şofördü onnar. Ne niyetinizdä var taa ileri dooru yapmaa? Düşünerim, taa bir içer açılarsa, te onu doldurmaa. Düşünerim, ani o da dolacek, zerä söleyim, ani var çok eksponat, var neredän toplamaa da, var neredän nesetmää. Taa dooru. Hep düşünerim, geleceklär. Başka bizdä küüdä yok ölä büük nestä, ani lääzım bunu yapmaa, gözäl dä olsun. Gelsinnär, aşırıdan geler, var çok. Şindi hepsicii o yanda, çoyu daje küülülär gelerlär dä, onnar da çok vakıt gelmemiş küüyä dä, deer, ya bak, deer, neslä işlär var burada, ne olsun, nestä, deer, te bu bizdä var, te bu yoktu, bu nesteydi. Ölä havezlener, saatlan var durêrlar da görerlär herbir işi. Kim ani ileri bilärdi bu işleri. Ölä mi? Söleseniz, eksponatlar sade sizin küüyünüzdän mi toplu, osa söleyecez, sizin küüyün yaşayannarı getirerlär başka erlerdän dä, neredä dä? Sade bizim küüdän. Bän kendim dä ölä nesettim, deerim, ne zaman bän dolduracam, deerim, bu içeri. Ama açan çeketti insan vermää, nesettim, bän pek sevindim daje. Kimsey çevirmedi geeri, hepsi sevindilär. Elbetki, bu çok eder, bu kadar kısa vakıtta söleyecez toplamaa, bu kadar, söleyecez, 200-dän zeedä eksponat da getirmää da açmaa muzeyi. Bän sanêrım, ani bu halizdän oldu bir yortulu toplantı sizin yaşamak erinizdä. Ölä, ölä. Kandil daje, deerim, kandil, ani hepsicii, hepsi toplandı birdän dä te Aleksandra İvanovnaylan, nesettik dä, haydi, nicä var ya, nesettik, sade te bilä, bunu orayı koyacez, bunu burayı koyacez da, te ondan erleştirdik muzeyin içini. Taa büük insan taa çok gördü, taa çok nesetti. Bän dä seslendim dä. Büünkü gün uje savaşêrım, naşey işittim ondan, naşey gördüm ondan. Savaşêrım aydamaa öteyä dooru işi. Aleksandra İvanovna hem dä İvan Panteleeviç genä pek çok iş yaptılar kultura uurunda bizim avtonomiyamız için. Bän tutêrım aklımda, biz taa 90-ıncı yıllarda barabar Aleksandra İvanovnaylan, söleyecez, çalıştık. O kultura bölümündä biz çalıştık bu uurda, angısında büünkü günnär çalışêrız. Söleyecäm, ani bu insannar gibi büünkü günnär az kişi var, angıları halizdän gagauz patriotu, angıları düşünerlär nesä brakmaa kendi ardından, ani ansınnar onnarı, ani halizdän durdular Gagauz Respublikanın, söleyecez, başında, da ondan sora taa bitki günnerdän hep, söleyecez, patriot, hep düşünerlär naşey yapmaa, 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 hem dä sade yapmaa da pek sevinerim, ani Aleksandra İvanovna sizi dä katmış biri. Ani siz dä, nicä sölemää, kayıl oldunuz da geldiniz barabar onunnan da çalışêrsınız büünkü günnär. Ne isteerim sölemää, Varvara Dmitrievna, biz bileriz, ani geçän afta birkaç gün geeri, mayın 18-indä hepsi muzey uzmannarı kendi profesional yortularını baktılar. Biz dä Gagauziya radio televizionun cümlä kompaniyanın adından kutlêêrız sizi maasus, kutlêêrız, elbetki, Aleksandra İvanovna, sizi hem dä İvan Panteleeviç, ani düşünmüşsünüz vakıdında açmaa kendi yaşamak erinizdä, Beşgöz küüyündä, istoriya, etnografiya muzeyini, angısında toplêêrsınız kendi küüyünüzün, söleyecez, eksponatlarını, hepsi portretleri, hepsi ne var, ne kalmış bizim dedelerimizdän, angıları büünkü günnär, söleyecez, yuvarlanmêêrlar, toz toplamêêrlar, ama durêrlar muzeydä dä, insanın da var kolayı gelsin, baksın, seyretsin, sizä dä versin saalık hem dä uzun ömür, çünkü çalışêrsınız hem dä yapêrsınız diil kolay işi, söleyecez. Bunu sade lääzım annasın insan, kim o geler, kim o görer, ne kadar büük ük sizin üstünüzdä var. Diil ani sade aaramaa hem dä getirmää, osa yalvarmaa bir kimsey getirsin, ama onnarı lääzım tertiplemää. Tertiplemää. Nicä dä başka muzeyleri, söleyecäm, burada Komrat kasabasının da muzeyindä istoriya, hep ölä Beşalma küüyün. Pek sevinerim, ani bizim Gagauziyanın okullarında da var muzeylär. Da onnar da çalışêrlar erindä. Söleyecez, okulda var uşaan kolayı üürenicinin gitsin, girsin, üürensin, annasın. Üüredicilerin dä var kolaylıkları geçirsinnär orada nesoy dersleri. Sizin muzeyinizdä dersleri geçirerlär mi üüredicilär? Te uşaklara nesoy dersleri, patriotik, söleyecez, uurunda nesoy derslär, uroklar geçerlär mi sizin muzeyinizdä? Geçer, geçer. He. Onnar her bir, nicä urok olêr, ani ne istädin muzeyä deyni, kasatsa olêr, onnar srazu gelerlär. Zvonit ederlär dä gelerlär. Sık-sık gelerlär. Postoyanno var uşakların terbiyedicileri. Terbiyedicilerin var kendi nesteleri, liţeyin var kendi. Da zvonit ederlär günneri. Onnar zvonit eder, urokları, hepsi için var kimin, neste dä söleerlär, ileri dä gelerlär, uje annadêrlar, neredä onnar annadêr, bän annadêrım, neredä çok kişilär bilmeerlär, bän söleerim onnara. Geler, bütün kış geldilär, postoyanno urokları, neste, hepsi için geçirdilär muzeydä. Var nicä sölemää, ani aftada üç-dört gün baalı neste uroklarlan, ölä mi? Da, da, var ölä dä olêr, var afta olmêêr, sora var öbür afta taa baalı olêr. Taa baalı, var nicä sölemää, ani her gün. Diişä. Aha. Uşaklar nesoy kendilerini kullanêrlar o derslerdä, o uroklara, söleseniz? Gözäl götürerlär kendilerini, sesleerlär. Meraklanêrlar mı? Meraklanêrlar, tölä bakêrlar, tölä şen-şen görerim, ani sansı onnara meraklı bu işlär. İnteres. Ölä, ölä meraklı, interes. Bän ne isteerim sölemää, ölä olêr mı, ani te uşaklar işidip, görüp, ne var sizin muzeyinizdä, gelerlär evä dä söleerlär kendi analarına, malilerinä, hadi bakalım bizdä dä ne var evdä, ne var nicä getirmää muzeyä. Oldu ölä dä, ha, bir-iki uşak söledim, orada daje erindä onnara nesettim, söledim dä, deerim, kimdä var, a te benim babam da bölä nestä. Te varsa, deerim, getir. Getirdilär birkaç, diil çok, ama birkaç getirdilär. Görersiniz, bu derslär hem dä bu ekskursiyalar uşakları meraklandırêrlar. Şenlendirer, avezlän gitti, avezlän deer. Nestä deer. Çok saa olun, Varvara Dmitrievna. Taa bir söleyecäm, ani buldunuz vakıt, geldiniz Beşgöz küüyündän, katıldınız Gagauziya gün-gündän programasına, annattınız sizin istoriya-etnografiya muzeyiniz için. Allah baaşlasın uzun ömür sizä. Sora Aleksandra İvanovna hem dä İvan Panteleeviçä kaavi saalık hem dä ii başarılar sizin diil kolay, ama lääzımnı, faydalı hem önemli işinizdä. Saa olasınız. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, isteerim taa bir sıra getirmää aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu Beşgöz küüyün muzeyin kurucuların birisi Varvara Dmitrievna Yevteni. Bän sizä söleerim, kalın saalıcaklan, gelän buluşmalaradan kalın GRT kanalında.